Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Radio Bombo! Oras Sentral Pilipinas, Bombo Radio Philippines Standard Time, 7 minutos. Makalihisang alas 8 sa pagkaaga. Good morning! Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layunin sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uyan na ang programang hatod ng Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbit ang lehitimong pataro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halot sa bangibaybang probinsya kanriyo, magirimahan kita, maghinayo asin magantaban para sa kape, asin barretang agraryo. Diyos, marhay na aga, Bicolandia. Marhay na aga sa mga ka-agraryo niya to all over Bicol region. Welcome na naman sa panibagong episode kang Kape, asin paretang agraryo. Hatod po sa Indog kan Project Split at kan Department of Agrarian Reform Bicol Region. Siyempre, digdi po yan mga ka-agraryo sa Bombo Radio Legazpi. Makakasabay na naman po nindo, ka-agraryong John Salonga sa programa. And siyempre, ako din matugot na wala kitang kaibanan nagikan po sa Department of Agrarian Reform. Naramdaman ko flashback lang ng konti mga ka-agraryo. Nakasabay tayo Department of Agrarian Reform katanduan sa last episode, si ka-agraryong Gaying at ka-agraryong Ruben last episode. Ngunyan, syempre, igwa na naman kitang makakaibanan para tawanan ka mo nin mga istorya nin trayumpo, istorya nin mga programa, even yung istorya po tabi mga ka-agraryo no, ng kamunduan at the same time na papalitan nin kaugmahan huli po sa trayumpo asintaban kan Department of Agrarian Reform Bicol at kan mga provincial offices po niya to all over Bicolandia. Siyempre, dahil ko napapahalo yun. May kaibanan po ako. Dahil po nagsusolo-solo si ka-agraryong John sa programang Kapesin Baretang Agraryo. Ipabisto na po muna siya. Siyempre, aramuta kung paano siya napaduman sa DAR. As in, kung paano siya naging maugmang empleyado. As in, may pagmakulog na serbidor under DAR. Siyempre mga ka-agraryo, siya po nakapagtapos kan sa iyang kolehiyo sa Aquinas University. No? Nangunyan, mas bisto na po na University of Santo Tomas, Legazpi. Kan taong 1983 sa kursong sa course na AB Philosophy. Katakod yan sa iyang pagpapaygot sa iya pong edukasyon, pinadagos niya ang sa iyang pagklase sa kaparehong institusyon. Asinakuan niya ang sa iyang degree sa Bachelor of Law kan taong 1987. Nagpuon man siya mga ka-agraryo sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform como Legal Officer 2 po 1989 hasta 2001. So haloy na siya sa DAR. Sigurado kabisado na mga programa sin mga kaputang nakapreparar. No? Naging epesyente man ang sa iya po dunong salado po tabi kan legal. Kung kaya sa kaparehong taon hasta 2005 siya man po anapoy como Legal Officer 3. Mas naging makulor pa sa iya pong pagsiservis sa DAR kang makaputan niya at iba pa pong mga posisyon arog na sa nagkang Agrarian Reform Beneficiaries Council 2, Agrarian Reform Program Officer 2, Senior Agrarian Reform Program Officer sa GCOD na maitalaga bilang Supervising Agrarian Reform Program Officer OSWAR po kag 2024 hasta sa presente ngunyan. And mga ka-agraryo, siya man po ang magiging representante ni Regional Chief Agrarian Reform Program Officer Carpo Lerma Dino. Kan Program Beneficiaries Development Division, asin ang sa tuyang mga kakaibanan. Sa programa mga ka-agraryo, let us all welcome ang sa tuyang ipapabisto, ka-agraryong Susie
M. Molina. Ka-Agrarian Susi, marhay na aga. Marahay na aga po, ka-agraryang dyan. As in, marahay na aga po sa tuyang mga paradangog po na mga paraoma. As in, ito pong mga, iba pa pong mga tao na maski ba po paraoma na interesado pong magdangog. Iyon. Nadadangog Good kita morning sa po. tuyang mga ka-agraryo. Kamusta mo na tabi ka-Agrarian Susi ang buhay-buhay, ang aldaw? Ayan po, pirming busy. Eh. Pero, bastang igo kita kipiglalaanan, na pag-iisip na matatabangan, dakula pong kaugmahan sa muya. Maski mapagal, dakulang kaugmahan. At the end of the day po, maugma po kami na nakakatabang po kami. Iyon ang pinaka-importante sa gabos. Kaya, aram na nindo mga ka-agraryo, kunyata nabanggit ko, ang saya pong pagmakulog bilang serbidor sa publiko. No? Lalong-lalo na sa mga ARBs, Agrarian Reform Beneficiaries po niya. Dahil ko papahalo yun para Rather ka-Agrarian Susi dahil importante po ang programang ini para sa satuyang mga kababayang Bicolano and mga ka-agraryo. Enot na hapot sa mga nakaagi pong episode kasi na ipabisto na po sa tuya ang Program Beneficiaries and Development as in ang program or programang Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program for sure. Aram na yan, nadamden ka sa tuyang mga ka-agraryo na ang laom makapaghatod din suportang serbisyo para sa satong mga agrarian reform beneficiaries as in sa sainda pong mga organisasyon. Sa ngunyan, to wrap it up, aramon taman po ang kabilugang inisyatiba. Trayon po as in accomplishmento kaini para po sa kabilugang rehiyon kan Bicol. Ka-Agrarian Susi, pwede niyo po ba kaming i-walk through, no? I-istorya sa buya ang marhay na mga storya ng trayon po sa indo pong sektor na syempre iniheras ang mga dai matatawarang inisyatiba kan mga programa para sa mga Bicolanong paraoma. Ang primero, narumduman ko, kadakol na po kami na-interview di ano po. Yeah. So, naagihan na po ning maigot, ito pong mga components po kan sa muyang opisina. Nga, agihan ko lang po ito sa pagpuon na igo po kita titulong major programs po sa Department of Agrarian Reform. Ang saro po duman yung inaapod ni pong Land Tenure Security Program or LTSP. Ang pangduwa po duman yung Agrarian Justice Delivery Program. And ang pangtulo po na kung saan kita po magpo-focus mo niyan, yung Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program, kung saan po ako naka-assign. Ang sa inot po, ang ARBDSP na lang po para mas short po ang ARBDSP po ay may tulo din pong major components. Meron po kaming tinatawag na social infrastructure nalingawan ko na po. Sige po, go ahead lang po. Nagawa po kaming tiga-apod na social infrastructure social infrastructure Grabe po ang program kasi kandar no? social infrastructure building. Ayun. Pasensyahan nyo na po, pagpasensyahan nyo po, may nawawara-wara pa sa Grabe memorya. kayo ng mga programa ng naitao. Sunod-sunod po yung mga activities niyo po. Yan, social infrastructure building po or SIB ang apod niyo po. Ang SIB po ay, ang nakapalaman po digdi ay tuturuan niyo po itong mga farmers, pagde-develop niyo po sinda, tanganing pakusugon po sinda, nganing magibo po ninda ang gabos na mga bagay o kaya makapagdesisyon po sinda para sa diri ng mga buhay. Ginigibo mi po ini sa paagi po kung minsan po individual, direkta pong pigpapakon yan po sa mga parauma. Kung minsan man po, ang igaagi ni po ini sa mga facilitation in partnership po with other government agencies po. Like, halimbawa, sa NIA, kami po, dahil man kami tatao mag-gibo po ng mga irigasyon, kay kuhan kang para umami po irigasyon, as in susog sa mga pagtuturo ni po dyan sa baba, sa mga kaumahan po, alam niyo nang nangangaipo pang farmers. So, nakikipartner po kami sa National Irrigation Administration para i-gibo po ng naaangkop na irigasyon po ining sa tuyang mga parauma. Sample lang po yun. Igwaman po kami ng iba po. May infrastructure din po kami. Like nasabi ko na po, dayman din po kami authorized, wala po sa mandato ni ang mag-construct po ng tinampo. So nakikipartner din po kami kaya sa DPWH or kung minsan po sa Department of Agriculture.
Yan po, araw po kaayan ang samuyang sistema. Ang sa pagduwa po, yung EDES na pigapod, so economic development, ay, ano, enterprise development and economic support po, or ang EDES, ay, hindi po, higahanda ni po sa mga paraoma. Pagtatawanan ni, gigibuhan ni po siya ning, anong apod ka ini, parang, para mahanda ni po siya, titaanwan man siya ng environment po na conducive po sa pagnegosyo. Kasi po kami, nagtutubod po kami na ang pag-uma, bako sana po na ordinaryong pag-uma para magkakanika. Yeah. Although, dahil po pagtatawagan itong abilidad po kan sa tuyang mga paraoma, as in important siya kang mga paraoma na nagpapakaon po sa tuya uro aldaw. Kaipuhan po na mag-isip na maisipan po ninda, ang mga upodan po ninda na maging negosyo po ang pag-uma. Tangani makadagdag po ning kita para sa indang mga ang pamilya. Ang saro naman po duman ay yung tigapod na pong ang CRFPS or yung Climate Resilient Productivity Support Project po na kung saan po, ayan po, inaakudiran niyo po sinda kung ano man po sa mga pangangaipo nila like inagihan bagyo, kaipuhan na magtuon naman po sinda magtanom, ma-strengthen po yung sa indang productivity, magdako lang produksyon, asin po, nganing matawanan po, tinatawanan niyo po sinda halimbawa mga seeds, mga farm implements, mga sadit po na mga like tractor, mga ganyan po, para lang po na mapagayon po ang sa indang produksyon, tanganing makakatama, makadagdag po sa indang kita mangyari. Yung man ito, ultimately po, yung po ang gusto ni po na magdagdag po ang kita kag sa tuyang mga paraoma. Pero pa po dyan, igwa po kita ki foreign assisted project na pig-apod sa pong split. Yung po yung support to land parcelization for individual titling. Yan po. Kung nararamdaman po nindo, di ba po ba, kaitong mga 1970s pa po, nung magpo ng dararam ko, wala pa siya ka-agrarian dyan duman eh. So, wala pa man nga ni po ako, baby pa man po ako at that time. Baka si mother po. po. Pero, yan po. Ang kaito baga po, ang pag nag-issue po kita ng titulo, usually kabuuan. Yeah, okay. Either Emancipation Patent or CLOA, yung nga po na Certificate of Land Ownership Award. Usually po, yung mga, ang mga titles nan po, nasa pangalan po ng nagkapirang tao. Dahil sinda po, kasi grupo po sinda, inaabtan po dyan ka mga surveyor ta dyan. So, grupo po sinda na i-issuehan ng CLOA. Ining split po, ang katuyuhan ta po kayo is mapagbanga-banga po yan. Kasi po, mas importante po sa sarong paraoma, ang mamati niya po na sa kuya ini. So, importante po na nakangaran sa titulo si paraoma, ang agong niya yaon sa titulo. Yan po ang split. Basically po, yan po ang kung ano ang igwa po kami sa ARBDSP. Ayos ka, dakol po palang talaga, no? Talagang dai po mapapabayaan sa tuya tabing mga beneficiaries under those programs. Pero kaagrari yung susi, bago ta po naabutan po tabi ang mga marhay na accomplishmento. Sigurado kung ilalatag ta, maubos ang oras sa accomplishment po ng inyo pong opisina at ng DAR. Siyempre, muyami po maaraman, ano-ano bang proyekto sin programa? Ano sa indo pong inimplementa para dagos-dagos na po, siyempre, mapakarahay as in mabigyan ni dagdag no, na agapay yung pangangaipuhan kang komunidad kan sa tuyang pong mga paraoma. Sa susog po duman sa mga nasabi ko na pong components, may magkakaiba-iba po yung mga proyekto ta. Like, sa social infrastructure building, kasi nga po nagtuturo po kita para mas strengthen po sa mga organisasyon nila. Kaya lang itong nahiling ni po na paagi para makapag-desisyon po sindakan sa diri nilang mga buhay. So, igwa po kitang arbo organizing, ino-organize ni po sila na sinda na maging mga arbo, inaapod mi na pong Agrarian Farm Beneficiaries Organization, or eventually po na gusto mi po silang maging mga kooperatiba. Ano po ang katuyuhan kay ni tangani po mas makusog po ang kita, mas makusog ang organisasyon. Igwa man po kitang inaapod na ARC Development, Agrarian Reform Community Development. Ito po binibiyo ta po itong mga magkakataraning po na mga barangay na pwedeng nadakol ng mga ARBs
tangani pong pasil po para sa muya ang magtao po ning suporta. Kasi dipisil po ng pasaro-saro ng mapadumanan, so binibilog ni siya, so nagiging agrarian reform community po sinda. Duman mi po pigbubuhos ang gamos ng mga proyekto, pati man po itong mga proyekto po kang iba pang mga opisina di gobyerno na may mga proyekto din po, duman din po sinda nagbubuhusan sa indang mga suporta. Ang igwa pa pong pera po kayan sa EDES, yung pahapyawan ko na lang po yung iba kasi baka maubos ang oras pa. Matabilon pa lang ako. Okay yan, ma'am. Tanga rin. Sa EDES naman po sa Enterprise Development and Economic Support po, yung EDES pa, iba po kitang pick-up na DLFED project, yung village level, farm-focused enterprise development. Ano po ini? Ini po, may mga produkto baga po yung mga paraumata. Ngunit dinidevelop na po ini, so may product development po din kami ginigibo before po sila magbenta. Ining sa VLFED po, tuloy-tuloy po pinapagibuan ta po sila ng mga processing centers, ini-improve ta po yung mga sistema ninda para magpusog ang produksyon, para maging competitive po sa market ang mga produkto kang mga palaog na. Pero po kaiyan, igwa po kitang, aside from that, meron po kitang inaapon na agraryo merkado. Yung agraryo merkado po, ang Pigcoin po yan, ninaranan po yan kansamoyang direktor, si Ruben Theodore Sisindak, na proyekto po. Tinabangan niya po kami makakonektar po sa BJMP, sa PNP, sa militar po, sa mga police, yan po. Every Thursday and Friday, every Friday po sa Camp Ola po, igwa po kitang agraryo merkado sa kampo. Yan po. As in, hindi lang po yan digdi sa tuya nangyayari sa Albay. Nangyayari po yan sa gabos na probinsya ta, kaya ang Catanduanes, igwa din po, ang Cam Sur, Cam Norte, gabos po sinda, igwa na pong arogan. May mga kontrata na po sinda dyan sa BJMP, sa PNP, para po magayon po ita, magiging may steady na po silang para bakal kan sa inyong mga produkto. Dahil na po sila madidiktahan kan sa tuyang mga para bakal sa luwas na binubola-bola lang po sila. Hindi po, ano po siya, ang apod kayo ni, may steady income po sa Britain. Oo. Actually, nakabakal na gayon ako naman, ma'am, pag nagdaman kami sa kampo, pag nag-aerobic. Opo. Pero po kayang sa kampo, igwa din po kaming Daro ay agraryo merkado sa Daro. Sa regional office po ini, duman po sa Regional Government Center po sa Lawis. Every Thursday po, yaon man po duman itong mga paraumata, nagbebenta po. Ang kadaklan po sa yung mga empleyado, duman naman po nagbabakal ng bagas, mga gulay, kung ano-ano pa po mga produkto na gibukan mga parauma. Pero pa po, kaya igwa pa po kitang pag-apod na PAHP or yung Partnership Against Hunger and Poverty. Ini po pinagtuturuangan po ini kan mga iba-ibang ahensya di gobyerno like DSWD, yung NNC, yung marami po na kapartners ta. Ini po, tinatabangan din po silang makahanap po ni institutional buyers. Ibig sabihin po, kung ang nagpo-produce na po sila ng mga gulay, hanapan sila po ng steady market. Like, sa PAHP, igwa po kitang mga partnership po sa BMC, sa Bicol Medical Center, at mga ospital, sa MMG po, na pagsusuplayan ta po ng bagas. Asing mga gulay po, like digdi po sa district hospital natin dito pa sa BRH, yung dating BRTT. Yung dating BRTTH. Ito po, saro pa po dyan, tinatabangan mi din po siya. Saro po kan mga major na, yun nga po, yung lack of financial support, baga po, tinatabangan mi man po silang maka-access po na. So, parte po iyan kan sa yung mga proyekto. Yan po, sa CRFPSP naman po, tinatawan duwang ano po yan, may duwang component, ang subcomponent po yan, yung inaapunta po na MCBF or Major Crop Block Farming. Ibig sabihin, may mga 30 hectares ka na pare-parehas na pagpo-produce nila, binibiyo po yan, tamaning biyo man po ang pagbenta nila. So, ang igwa pa pong saro na yung SLS, yung Sustainable Livelihood Support po para sa mga disaster-affected areas. Nagsusuporta din po kami sa mga ganyan para makabangon ulit po yung mga farmers na inaagihan po kayo ng mga bagyo. Grabe, total package pala, ma'am, Kagrary yung susi, no? Talagang napo-point out halos lahat
na natatabagan kag Department of Agrarian Reform. Talagang kadakol po ang naihipno ang PBD para po sa atong mga ARBs, ARBOs, no, Ma'am Ka-Agrarian Susi. As in, syempre, mailaladawan taman ini como legasiya ka bawat miyembro po tabi nindo. Okay. Syempre, alagad sa ngunyan na ano po ba ang mga nabtan na pagbisto po kan sa indo pong opisina. Kasi kan mga nakaaging episode, may mga awards na rin po akong nadangog and nahiling Opo. personally, no? Nadarakan sa tuyong mga bisita. Kamu po, anong marhay na accomplishment asin padagos na lehitimong pagseserbisyo sa satuyang mga paraoma? Ang pwede niya itong ma-share mo niyan? Ang nakaka-proud po na sabihin na maski po arog kaini ang Bicol Region, dahil man po kita nahuhudyan sa mga kaibata pang mga rehiyon. Ang kadaklan po sa Muya may mga awards. Ang saro na po dyan, ang pinakadakol ang pong awardee po dyan, yung sa Muya mismong boss, yung aming carpo, si Lermadino, na tigdeklara na po Most Outstanding Regional Program Beneficiaries Development Chief Agrarian Reform Program Officer po. Dahil po sa PHP, sa expressos niya po na mapagayon po ang PHP noong 2023. As in po, na-award po ini noong June 2024. Sa niyan po, siya po pang may hawak po kaya na honor na iyan. Wow. Pero po kaya, igwaman po kita ng mga empleyado na dahil sa mga expertos maninda, mga mahihigos din na magtrabaho, may award. Like po si Christine Ascutia din po, may award din po yan for magpuon pa po ng 2022 sa Partnership Against Hunger and Poverty. Siya po kaya ang samuyang point person sa Partnership Against Hunger and Poverty, and dahil po sa iyang higos, ang number 1 po siya, national award po ito, siya po ay Most Outstanding Regional Point Person for PAHP. Pero po kaiyan, may time po na pinag-training mi din po siya tungkol po sa halal, kasi dahil taman po maninigaran po yan na may mga kapatid tayo na kaipuhan po ining mga bagay na ini. Pinag-training niyo po siya. Duman naman po, na-award na naman po siyang Most Outstanding Provincial Point Person po sa marketing po. Dahil ay sa Halal Awareness Champion pala po. Halal Awareness Champion po siya. So ngayon po, siguro na po na sa mga susunod pa pong activities, baka pwede ay mga produkto po na mapoproduce ng mga farmers, baka eventually po magkaigwa na po kita kainin. Nahiling na po ninyo itong may tatak na halal. Yeah. Oh, yan. Yun po ang pangarap. So, kan mga pangarap ni po, eventually po, ang mga produkto, igwa naman din pong tatak na halal. Igwa pa po kaming saro dyan na empleyado, si Honey Den Ante. Wow. Si Honey Den Ante po, bago lang maglipat yan din sa regional office, kinuha niya po talaga siya. Asaro man po siyang awardee for 3 years, consecutive 3 years po for Most Outstanding Provincial Point Person at sa marketing po. Matibayon po siya magbenta, matibayon po siya mag-orchestrate po kaya ng mga trade fairs tang ini. Kaya po siya na-award din ng Arucan. Sa Manila National Award din po ito. And she's kapot niya po yan na pwestong iyan po hanggang huli. Grabe, Kaya, congratulations. Yung mga... Igwa pa pong iba kaya lang. Oo. Dahil nakita ng oras. Kagrabe po. So mga sa kuya na lang. Sa bagay, nakulong pa po mga meetings ang gigibuhan sa mga Sige masunod po, na okay episode, lang po. Ka-Agrarian Susi. Anyway, congratulations sa mga nabanggit at sa mga day nabanggit. For sure, mas marami pa kamong award na marireceive sa mga masunod. Ka-Agrarian Susi, syempre, kung sa pagprogreso, pag-aproba as in pag-implementar kan sa indo pong mga proyekto as in mga programa. Dahil po maiibitaran ang mga problema as in mga issue na sa tuya pong pagkakahampag para danay na malawos ang mga programang ini. Para po sa indo, ano-ano po ang mga pinakamagagabat na problema sa indo pong sinapar dapit sa pag-implementar po kan mga suportang serbisyong ini. Ang primero po kanyan dyan, ay dayman yan, aram taman po iyan, familiar po kita dyan, bagyuhon baga po ang Bicol Region. Ano po, saro yan sa mga pinakadakol aming problema. Matapos kan farmer magtanong, agi ang kibagyo, ubus na naman po siya. Iyon, saro kan mga main problems ni po. Saro pa po, itong dahil may po maiiwasan po ini, kulang po talaga yung sometimes po yung capital po ninda. Dahil kulang ang capital po, limited man po ang production ninda. Pero pirit mi po hinihipnuan, igwa na po kami kaiyang mga programa po para malink po sinda sa mga posibleng magpondo po kan sa inyong paguna. Oo, talagang may
may paraan, ika nga ni Pulinda Opo, parang paraan Cagrario ba? Susi. Pagkatapos po may turnover tayo ng mga suportang serbisyo para po sa mga para-omas in organisasyon, paano ta po na mamantinir ang sa inda pong kamugtakan na si share ko na panagos na po naantabayanan sa inda pong kamugtakan? Kami regular po kami nagko-conduct ng mga assessment, mga pig-upon ini po na kumustahan sessions para maaraman nilang po kung paano nagpe-perform po itong mga pag-iriban ni po sa field. As in, hindi man po sa mga sa regional office. Saro po ito kan mga paaging hinihiling ni po para ma-check ni po kung nag-work ba ining mga proyekto, may epekto ba, may impact ba sa buhay kan mga tao ining mga proyekto. Ang saro pa po diyan, ito pong may oras pa ba kita? Sige po. Kasi may 5 minutes pa daw po. So, sige po. Pero po kaiyan, igwaman po kami kay mga monitoring activities po. Like yung mga infrastructure po na napagpapagibo. Taman po, actually hindi man tayo nagpapagibo. Kaya lang, project po yung kandar, funded po kang CARP. Minomonitor mi po iyan kasi yan, obligado po kami na pag nahaman, iti-turn over mi po iyan sa LGU para ang LGU na po, as partner po kandar, iyon na po ang mag-monitor. So, pag-check ni po yan regularly po. Iba po kaming engineer dyan na specifically yan ang paggigibo po. Para ma-check na din po kung may impact siya sa buhay ka mga farmers. Opo. Ito, Kagrario Susi Barreta ko sa katatapos pa sa ng kumpleanyo po ni President Ferdinand Marcos, nagkaigwaman po kamo nin inisyatiba dapit sa pagpapaabot ng suportang asistensya para sa mga naapektaran po sa nakaaging bagyong Pepito St. Christine. Katakod po kayan kan isinagibong sa bayang handog kan Pangulo, serbisyong tapat para sa lahat sa bilog na rehiyon. Ang aram ko meron po tabi kitang pig-upon na Bangon Oragon sa Department of Agrarian Reform. Opo, yan po yung project po na ang proposal po kayan, ang nagibo po sa muyang chief mismo po, si Carpenter Madino po. Ini po para lang po masustiniran po itong mga farmers na naiagihan kang mga bagyo. Iwa po ining pondo na nasa 4.5 million. Ang pondo po kainingon niya na ibaba na po sa mga probinsya as in ini-implementar na po ninda ini. Ang iba po sa inda nagbakal ki mga seeds, mga farm implements, like halimbawa ining mga saraday po na mga equipment. Tapos po, sinusuportahan po ninda ining mga paraumata para makabangon ulit po. Dito mga nabibiktima po kan bangon ay kan katuyang mga bagyo, Pepito. Yun, grabe po. So, Kagrario Susi, nabanggit na po yung mga nakaaging mga programa, yung mga nakaaging problema, yung mga naging solusyon, yung mga naging maintenance tatangari po masustenir ini. Siyempre, ito, dahil ko po papalipason. Sa Satuya po, tabing opisina, sa Satuyang Division, ano po ang sa indo pang pigpaplanong mga lakdang sa erarum po? Kan sa indong division, as in ang mga programang ARBDSP sa Satuyang idideklarar para sa mga ARBs na nagdadangugan niya. Ganyan po, na maabot na Oktubre po, igwa po kami kay turn over naman pong farm to market road sa Pulangi, although ang DPWH pa nung pag-ibo kayo, pero funded po kaya ini kang CARP. So, yan po, may iti-turn over po kami. And as in, ngunyan po, igwaman din po kami establish po na learning hub. Kung saan po, may online platform po ini, kung saan pwede pong mag-adal duman sa tuwing mga paraoma. Grabe, no? So, kadakol po palang tabi, no? Sa tuyang mga plano pa sa mga masunod na mga aldaw, as in mga bulan. Anyway, Kagrario Susi, invite na ka na lang sa masunod na episode. Inabot na kita din oras. Pero dahil kung matapos na walang mensahe po nindo, may gusto ko pong pasalamatan, halipot na mensahe sa tuyang mga kaagraryo na nagdadangog, go ahead, Tabi. Primero po, gusto ko pong pasalamatan itong mga paraoma po na palagos pong nakikikooperar po sa muya para mapalahayan sa inyong mga buhay. Ikadua po, gusto po pong pasalamatan po si President BBM po mismo, nakatutok po siya sa muya-ngunyan. Suportado niya po sa muyang mga programa. Asin ang sa muyang secretary po, si Conrado Estrella III. And of course, data po matatawagan pang abilidad po kan sa muyang regional director, si Ruben Fielder Sisindak. And of course, yung aking boss po, si Carpenter Madino, na data na po kaipuhan ni Carpenter nasa. Grabe ang awan. Salamat po. Salamat po noon. Anyway, nakulong pa kitang mga
pag-uulayan sa mga masunod ng mga episode. Opo. Hopefully, makabisita ka giraray tabi ka agraryo nga. Susi, digdi sa satuya tabig programang kape asin baretang agraryo rather. With your end, ka-agraryo Susi. Sige po. Sige po, salamat po sa inyong pagnangog po sa kuya mo niyan. Asin tandaan lang po, sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin upang sila sa pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Biyaya sa bawat Pilipino. Mga agraryo, sa na naman pong episode and sa tuya tabig natapos sa kapesin Baretang Agraryo sa Bomboran, Juligans, piyatod po sa inyo ng Project Split at ng Department of Agrarian Reform Regional Office at gabos ng mga provincial offices across Bicol Region. Ang tabay sa masunod giraray na episode ng Kapesin Baretang Agraryo. Nakasabay po nindo sa programa Ka-Agraryong John Salonga. Diyos Mabalos, Sulong Agraryo. Sa indong nadamo, ang naging katiripunan ng mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na ginunuhikan sa dedikasyon na makapaghatod ng lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini iniatod sa inyo ng Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Ng balance organ na matatagpuan sa tenga. Maraming tao ang nahihirapang matulog ngayon kumpara sa nakaraang taon dahil sa